SVB ta hopi importante den caso aki, paso, por ehempel, den shadow economy, hopi, sei hopi no sa, tin hopi hende cu ta traha den shadow economy, cu, por ehempel, no tin un relacion di trabou, un arbeidsovereenkomst. Nan no ta registra na SVB. Mañan nan bira malo, nan no por hasi un beroep riba e reglanan cu otro empleado cu si ta registra tin. Nan hay un accidente na trabou, nan no tin, nan no por hasi acceso riba na fondonan pa hay un uitkering of pa yuda nan cu operacion, etc. Dus e ta hopi relevante pa e empleado tambe y ora SVB mester ta otro parti di comision aki y señor Jacobs duna diferente splicacion over di ja, e realidad di ban pone di mercado laboral, cu tin hopi empresa cu no ta registra nan empleadonan y nan ta diferente, ja, bishita na empresa nan y nan constata cu e berdad e porcentahe ta basta halto y nan tin trabou pa hasi pa percura cu tanto e empleado pa empleado wordo registra. Y esey tur ta parti di, ja, ban pone, di collective effort cu nos a presenta awe na parlamento. Sigur, sigur. SVB, señor Jacobs a splica esey tambe, cu si bo no ta registra y nan constata esey, nan ta traha un procesverbaal, nan ta emiti un boete, segun mi, prome boete 750 florin, segun mi ta subi te na 2500 florin, dus tin boete nan por impone, por ehempel, vanuit economische zaken, si bo tin un negoshi sin bo tin permiso, tambe bo por wordo sanciona. Dus tin, ja, si de parti belasting, si bo no ta paga belasting, tin penalties. Dus eigenlijk tin hopi cos caba, e regulatory framework tey.